Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Berita keterubah lemai tu. Perintah Sarawak deka terus nyukung pemansang main taekwondo taja main nya udah dikinsil ari Pekit Lumba Malaysia, SUKMA, 2022. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, ba SUKMA 2018, taekwondo agi bisi dipekitka. The last previous SUKMA, taekwondo is listed as one of the event. You can't disrupt taekwondo as one of the event. Otherwise, it will also happen to the other event sports. If that is the case, we cannot develop sports. There must be consistent policy on our sport. I hope the national policy on taekwondo will be reviewed, just like football, just like the dart, just like silat. It must be consistent and always be listed in SUKMA Malaysia. Iya madah munyi nya maya pengawa nutup Sarawak Borneo Cup International Taekwondo WTF Championship 2022 di Stadium Perpaduan Petra Jaya sehari tu tadi. Ba pekit nya, Sarawak menang tergumpul ke empat trofi nyengkaum menjadi champion penuh. Bela datai Sapit Menteri Nembiak, Lumba Enggau Pemansang Dagang Sarawak Datuk Gerald Rentap Jabu, Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Datu ke mega Presiden Gerempung Taekwondo Negeri Sarawak Azizul Anwar Adenan enggau Tuai Pegawai Eksekutif Agensi Lumba Sarawak SSC Morsidi Frederick. Berita udah tu, pengawa ngatur malam anugerah pedagang AIM Pampang Niah iya nya siti berita manah ngagai genap peminta jali di sitak Niah. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah nya deka meri peransang ngagai pedagang mit ke bedajak terus ransing nyapai pemujur ke lebih ngemegah dudi hari. Mudah-mudahan ia akan dapat memberi motivasi kepada kita untuk kita nak mewujudkan perusahaan kecil dan sederhana, termasuk peringkat makro, penjaja-penjaja kita, dan juga untuk mereka dapat mempertingkatkan lagi pendapatan. Ia madah munyi nya maya bejadi ke malam anugerah pedagang enggau AIM Pampang Niah di Hotel Pullman Miri kena hari 6. Berebak enggau nya, Datuk Amar Awang Tengah mega madah pemendar masang mesin ATM di Bekenu. Ia madah diri deka berandau enggau Agrobank ungkup muka Pampang dikena ngemuntang ke peranak Bekenu. Kerajaan sudah meluluskan untuk kita nak meletakkan ATM machine di Bekenu, dan ini sedang diuruskan untuk mencari tempat yang sesuai untuk kita adakan ATM machine itu di Bekenu. Walaupun ya, saya akan runding dengan bank lain. ATM ini di bawah bank RHB dan kita akan runding dengan Agrobank nanti. Mereka akan menyelidiki kesesuaian untuk kita nak melaksanakan satu-satu bank itu di peringkat cawangan mereka. Nangkan ke nya, Datuk Amar Awang Tengah bisi nyuak ke anugerah AIM ngagai bala pemenang bak sekedak kategori baka ke ayan tu. Udahnya, Zehan Yaman dipilihnya di Best of the Best 2021 nengah pemilih diberi belanja pemadu besar datai penuh enggau mayuh mantu diri sebala. Datuk Amar Awang Tengah megak madah ke pemeri sepenyampau RM100,000 ungkup Kelab Pedagang Induk Ikhtiar Niah Kuin, ia empu meri RM40,000 ditangkan lalu ia diberi sapit Menteri Pemansang Orang Induk, Anamit Enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Rosey Yunus, Sapit Menteri Nembiak, Lumba Enggau Pemansang Dagang Sarawak, Dr. Ripin Lamat, Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir 2 Malaysia, Dato' Hasbi Habibollah enggau Kaban Parlimen Sibuti, Lukanisman Awang Sauni ke bela setuju meri belanja RM15,000 siku. Dulu hari nya Dato' Rosli Yunus madah bala kaban AIM Pampang Niah ngembuan rekod bayar jali ke pemadu manah. Ku iya, sida ukai semina mayar pulai jali enggau meruan tang mega nyadi pemayar ti taluk baka ke udah disemaya ba surat sempekat bayar. Dan satu yang sangat membanggakan juga adalah kalau rekod pembayaran, saya rasa Cawangan Niah lah di antara, bukannya di antara, yang terbaik dari segi bayaran balik. Jadi kalau ada wang bank dalam tu, bolehlah kita minta tangga wang AIM kami belah tu. Janganlah banyak macam soalan dengan sidak. Saya tu adalah pembayar yang setia dan pembayar yang baik. Nya alai ku iya, rekod ke manah dipandang ke nengah bayar AIM nya patut dipajak ke bak maya dudi. Udahnya, Dato' Rosli minta genap kaban AIM Pampang Niah ngerebut peluang guna teknologi baka media rama dikena nyungkak dagang engau penatai pemisi sida. Dan gini tu bila kita cerita pasal teknologi, kita sik boleh lari dan sik dapat lari daripada teknologi. Tok lah platform yang patut kita lengkapkan diri kita sebab kita mau dalam apa kata orang berbisnes tu kita sik mau tertinggal. Dan bila kita sik mau tertinggal, pastikan kita ikut arus semasa. Dan yang semasa kini tu ceritanya adalah cerita teknologi, cerita digital economy. Terus nampung isi berita, perintah masa tulung raban orang indu dalam aturan ngemansang ke menua. Kenu Kaban Parlimen Batang Lupar, Datuk Seri Rohani Abdul Karim, perkaranya dipandang ke nengah pengawak muka peluang ke lebih besar hari perintah awak ke merangsang raban orang indu masuk bidang ekonomi, sosial engau megak politik. Ia madah bunyinya pengudah menjadi ke library orang indu Kampung Pangkat Stumbin di Lingga kemari. Ku ia statistik megak mandang ke orang gawak indu hari 37.2% bak tahun 1970 ngagai 46.7% bak tahun 1990 lalu raban tu berjalai ke tanggung pengawak berat dalam industri bakal bertanam bertupi. Tandu Kaban Parlimen Batang Luparnya, penyampau orang indu megak udah bertambah bak sektor kilang lebih lagi bakal tekstil engau elektronik, sektor servis bakal servis komuniti, rama engau ngati ke diri nyengkaum sektor perintah. Nangkan kenya Datuk Seri Rohani Madah, bangunan baru library orang indu Kampung Pangkat Stumbin ke berengkah 8 April 2021 sudah temu kena 21 Januari tahun tu lalu ungkus semua projeknya sepenyampau RM300,000. Udahnya, ia ngarap ke palannya uliah dikena manah dikena negap ke agi pengelandia serta penau orang indu menua tu engau megak ngatur aktiviti nyungka ekonomi ungkup rabannya. Ba program, Datuk Seri Rohani bisa nyuak ke sekedar cek Grant Projek Mit Menua Pesisir MRP sepenyampau RM30,000 ungkup Komiti Pemansang Engau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Rumah Johnson RM2,000 ungkup Pawe Sri Aman RM2,000 ungkup Spokom Club serta RM5,000 ungkup Gerempung Apai Indai Engau Pengajar PIBG SK Agama. Pihak megak mayuh pengawak engau projek besar udah diperjalai ke Perintah Sarawak. Nya alai, Adun Repok Datuk Seri Huang Tiong Si minta rakyat Sarikai terus beri sukung penuh ngagai Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS terus ke pemansang ba negeri itu. Ku ia, projek-projek ke digagak perintah tentu dekat muda rakyat Sarikai ngasai ke penyenang engau pengelantang. Ia madah minyak bab pengawak instalasi Sarikai Fuchao Association di Dewan Sentral Sarikai Arinam. Nya alai ku ia dalam kandang 5 tahun tu, ia dekat terus bebenar ngemansang ke sektor pelajar bak sita repuk dengan agih belanja ke datai ari Perintah Sarawak. Di Sitak Belaga, penumbuh tim penyangga komuniti emergensi CERT ba adan endang senutuk dikena meri penyedar ngagai komuniti ba pelilihnya nemu pasal bermacam perkara emergensi ke uliah nyadi ba kandang rumah diri lebih lagi ba sitak semak adan menua. Kenu ko Adun Murum, Kennedy Chukpai Ugon nengah pemisik timnya, komuniti uliah nyadi orang keterubah mantu sidak enti bisik nyadi perkara nak disadang. Kelimpah harinya, kuya tim tu megak dekat nyadi mata ngau pendiang sebedau agensi-agensi pengelikun datai meri bantu tasah profesional. Tandu ya, penumbuh tim border CERT tu cukup besar reti ngagai peranak genturung pendiau lebih lagi bak sitak ke jauh ari agensi pembantu. Maya bejaku ba program Tim Penyangga Tasah Komuniti di Rural Service Centre, RSC, Long Urun kena Hari Lima, Kennedy madah program tu mega siti program dikena ngedut takah entara ketuai, rayat enggau perintah. Nya alai, iya ngarapka sida ke udah diberi tanggung pengawa terus ransing bejalaika pengawa nyadi sebagi ari kaban penyangga penusah lebuh bisi nyadi pekara enda disadang. Dikena ngujungka berita, dua gol ari penyerang import, Abu Kamara ngujungka Kuching City FC mujur ngumpul tiga agi poin penuh pengudah ngalahka UiTM FC 2-1 ba main Liga Premier 2022 di Stadium Negeri Petra Jaya Hari Enam. Gol keterubah pemain peranak Liberia nya masuk ba minit ke-49, asil ari bol dirembat iya pengudah sida bendar bepupuh berebutka bol dalam kutak penalti. Kamara nentuka Kuching City terus lantang pengudah mujur nanduk masuk bol ari tendang corner Gabriel Monteiro ba minit ke-74. Tim Kuching City kesal enda lama pengudah pemain baru masuk, Muhammad Amir Adham mujur masuk ke gol keterubah UiTM ba minit ke-78. Taja pia, UiTM puntan nyekat Kuching City ari terus menang nyentuk wisel disepu pengadil. Bekau ari pemujur nya, tim Kuching City diatu tegumpulka 27 mata ari 15 kali bemain sereta mengkang ba penuduk keempat liga. Naka tu dulu edisi Malam Gulai Enggau Aku, Donny Lang, berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS, hashtag, bekunsi penerang ke amat.